ine happiness ine vile konkana finish na yo ndio wansansa pano ukukwewe fyakini kumushibalanti nane kunti 9 ine vile jedman balisalire ine nango chifu balisalire ine the owner of the stream balisalire ine the owner of milk baraita shani kandi balefumya ku ngombe so balisalire ine nine in charge wa testa milk kani ilifyo bwino nango yapanga sawa balanti 9 kumushikwe swile. So if you have a girlfriend one Deu paka chiro to aiswa. Okay, njikataka wapangumpa kani yake. So ansuminafi. So walipoisha skulu? Nalipoisha. Sure. You know, nale tontonkanya nati ukupa kaya ankopire kulusaka. Andi chale isako ati mchuro tukati ni malaika le pululu kale boneka brown fienge fikati ni wewe. Nale bana abantu nati no ichinganka nyo kuingira mu nganda yakolesa chinchika iri uyu mubiri ri tempere yakolesa. So na kule ingiramo ukupeperamo ne kufuma. Ule mfashano kuimini nane mfumu. Mine ndi mfumu kumwesi. Bwino. Oh, bwino. Nane wande mfa bwino sa. Panopo nde mfuko tuna break. Umubiri fie nde mfa bwino sana. You know, it's a wonderful day. A day like this, chilling with an angel. Wa ponafie kumulufie. Baisa. Turibashire barishere kundora. Urabona ko tinati narongwa n'urugweta mano abipirai. Niwenda ne mabwecha. Tintinya ni bakanso kairi. Twa barishira malandi. No bika mapikoni. Tintinya. Kai turikweta malandi ayengi. No. Turikweta malandi ayengi sana. Sure. Ya, chirantinye chimuntu ichi. Ya. Iwe so kuchitafika tunachisa mkusembea ya mabofu iwe so iwe mudala mona zuru amano ya bukoswe te yakuleta kumwe so no mwipore fo muneterero mbama rwere fino mba pusana ayo wari kwa tama rwere amakalazi nani nebo amarwere so iwe walirwara kaswende walirwara kasere uri wa vibungu urarwara mahundu akasena nevipu pamubili apa yopo fyabo resa mkurare tamono mupondo vole mune iwe ndekufanye fyakurya muno kuna fuma nefi ndemo nikachire mune kapeno mulandu nayo wesa mkwimina nakankufa happiness ture fuma kwa happiness twambe ko kwenda tie mudala ngana landa amashui yale ngiro mwafa hala na usana kuchana imbavu apo kanye sikiro tunu ya bakomoruka super musana femina ikibera chinchifa kuba kubepo wande churi tukora birefingi chisende fye